Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, ko barka nda kaayaŋ iri wane YouTube channel wane wo araŋ dinya. Ay maa no ti Ayuba Al-Mustafa. Insha Allah, day iri wane video wane wo ra da araŋ gana, iri ga cabe araŋ se mate kaŋ araŋ ga hin ga te boro fo ganji a ma araŋ dake WhatsApp group ra kaŋ manti nda araŋ ba i ra. Insha Allah mo iri ga cabe mate kaŋ araŋ ga hin ga te ga araŋ wane haywey, borey code dake borey haywey boŋ, lambey boŋ, kaŋ se ni si ba boro fo ma furo. Haŋ kaŋ se kande wane, jina banda iri cabe araŋ se mate kaŋ araŋ ga hin ga te ga, mate kaŋ araŋ ga hin ga te boro fo wo hayo sambu. Nga laabaarey ma a ma sambu, ni kaŋ boro fo go ga salaŋ, a go kala i ma a ma ni ga ni sambu, sambu ni wane do haray, ni m'i tuusu. Amma insha Allah, a ga hin ga te kaŋ boro fooyaŋ no a hin te Faransi ciine, wala binde hin te Angale ciine, wala binde hin te ciine beeri fo ra, boro fooyaŋ no ga hangan, i ma ka ga borey ga te borey se. Wo-din se no ay mo kande araŋ se Zarma ciine ga, araŋ ma du ga waana, boro ma du ma batu ga funu wo-din ga. Amma insha Allah, day sanda mate kaŋ ay wo ci araŋ se, ni ga bora lamba hinne, ni ga hin ga code dake a boŋ. Amma insha Allah, ni ga hin ga code dake WhatsApp maamey boŋ. A WhatsApp maamey ni ga hin ga code dake a boŋ, amma a ga hin ga te kaŋ bora kaŋ ni ma code ka a se, da ni na code ka a se. Amma insha Allah, ni ga hin ga te boro folloŋ kulu ni ga hin ga code dake a boŋ, kaŋ ga naŋ kaŋ manti nda bora ma hin ga furo kaŋ manti nda ni ize no ra, kaŋ manti nda a ma koy bora do, kaŋ manti nda ni. Ni di da a ba furo, da a ba nga furo bora din wane ra, ni ga ni hã hala ifo no ga a se no-din, insha Allah, day se mate kaŋ i go ga ci araŋ se da. Amma day, insha Allah, day da ni ba ni di wane, wala ni si dinya day ni ma guna video a ganda ga, ɲa no kaŋ hantum abonné din, ni ma kar se, ni ma zinji haro sambu se, wo-din no ga naŋ waati kaŋ na video si te ifo dake YouTube borey ga kande araŋ se kaŋ manti nda i ma araŋ no lokaci kulu. Amma insha Allah, day da ni ma video wane wo kaani, ni ma kambe ɲa wo-din sambu se kaŋ ga cabe kaŋ video te, wo-din no ga ni no gaabi kaŋ ni ma du video boobo yaŋ ga daŋ araŋ se YouTube channel wane wo ra kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba. Amma to, insha Allah, day sohõ iri ga ne araŋ se iri ma sintin wane video wa, araŋ ma gana day, gana moso-moso, araŋ ga di ga cabe araŋ se mate kaŋ araŋ ga te wa hari go ga ci araŋ se, wala si te araŋ wane boobey ra. Amma to, iri ma koy sintin day wane video wa, iri ma si gana ga araŋ wi da sanni boobo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah, day sanda mate kaŋ iri ka cabe araŋ se, iri ka ga hari hinka din cabe araŋ se WhatsApp ra. Sanda mate kaŋ misali ni go ga di, boro ga boro fo ganji a ma ni dake group ra kaŋ manti nda ni baayo ra no. Amma insha Allah day, wo-din nga no iri ga sintin da, sintina no kaŋ iri ga sintin araŋ se. Insha Allah day ni ma furo WhatsApp ra, sanda mate kaŋ araŋ go ga di a cine, ni ma ceeci application kaŋ se i ga ne WhatsApp. Amma insha Allah day sanda mate kaŋ ni go ga di nga ne, a wo iri furo WhatsApp ra. Amma insha Allah day iri ma furo lamba wane go sanda mate kaŋ ni go ga di a cine. Kaŋ boro fo ga hin boro fo ganji a ma ni daŋ group ra, nga no iri ga cabe araŋ se jina. Amma insha Allah day sanda mate kaŋ ni go ga di nango, ni ma guna nango gudu-gudu ize hinza wo kaŋ go beene. Day ni ma kar, insha Allah day ni ma guna hala ganda nango kaŋ i hantum settings. Insha Allah day ni ma furo a ra. Amma to, insha Allah day ni ma furo a ra, ni ga di nango no kaŋ hantum account day. Amma to, insha Allah day ni ma furo a ra, sanda ya-cine ize mate kaŋ ni go ga di misali ya-cine beene, hala beene. Privacy, insha Allah day da ni furo noodin privacy, insha Allah day da ni furo ni ga di ni candi, ni ga di a ka nango sanda mate kaŋ ni go ga di misali ya wo. Amma to, insha Allah day da ni guna da ni candi ka ganda, ni ga di ganda afo, ihinka, ihinza, itaacanta, no kaŋ hantum group, no kaŋ hantum group izo, insha Allah day. Amma to, da ni na kar ya-cine ni ga di group, i hantum group, insha Allah day ni furo noodin sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni ga di nango hala beene a go. Everyone, insha Allah day sanda mate kaŋ boro kulu ga hin ga ni daŋ group ra. Ni ga di nango mo hinkanta my contact. Insha Allah day nango hinzanta ni ga suuban no boro kaŋ ga hin ga ni daŋ my contact except. Insha Allah day ni ga suuban no boro kaŋ ga hin ga ni daŋ group ra. Amma to, insha Allah day ni ga suuban nango borey kaŋ gonda ni lamba hinne, ngey no ga hin ga ni daŋ. Nango mo boro kulu kaŋ no ga hin ga ni daŋ, ba bora sinda ni lamba no, ba ni sinda bora lamba no, misali, ba day ni sinda bora lamba no, bora ga hin ga ni daŋ group ra. Insha Allah day da ni guna nango my contact, ni ga di nango noodin. Da ni gonda bora lamba hinne no bora ga hin ga ni daŋ group ra, insha Allah day sanda mate kaŋ i na ci araŋ se. Ihinzanta mo ni ga di nga ne hala ganda wane da ni na kar. Amma insha Allah day ni ga di wane maamey da ni kar i si ni se hay fo, ni si kande ni se hay kulu. Amma wane wo ihinzanta da ni na kar ya-cine, insha Allah day i ga suuban, i ne ni ma suuban borey kaŋ ga hin ga ni daŋ, borey kaŋ ga hin ga ni daŋ group ra. Amma insha Allah day sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine day, iri ma sambu boro fo hinka ni cabe araŋ se. Amma to, insha Allah day iri ma ne iri ma goro ni ga di nango hayo nangu kaŋ i na sayo daŋ ka cabe kaŋ ni na ka alhaalo. Insha Allah day iri ma kar ya-cine sanda mate kaŋ ni go ga di. Amma da ni na kar nango ni ga di nango i kande ni se igu, igu no i kande. Ni ga di da kaŋ nango cabe kaŋ boro gu no ga hin ga daŋ group ra. Amma insha Allah day iri ma fatta ya-cine. To, inshallah day groupe da wo kaŋ iri na wo-din te, da manti bora bio ra, da manti iri bio ra no boro fo si hin ga iri daŋ groupe ra. Haŋ kaŋ se kaŋ wane wo boro fooyaŋ ay daŋ groupe ra i fatta, i no bora iri daŋ koyne, wo-din se no mo da i ka ga borey ma kand'a. Zama a ga hin ga te ka go te boro boobo se, wo-din se no mo ka ga cabe araŋ se. To, inshallah day jirbi banda araŋ ga bay kaŋ iri cabe mate kaŋ araŋ ga hin ga te ga boro fo sanni sambu ga samba araŋ wane hayo ra kaŋ manti ni bora ma bay. Inshallah day kaŋ boro ga hin boŋ gaayi ga te funa ga, boro kaŋ boro ga hin boŋ gaayi kaŋ ga naŋ bora si hin ga lambey sambu. Inshallah day da ni boro fo go chat ya-cine, sanda mate kaŋ ni go ga di vocal, boro vocal, wane wo i lamba no. Inshallah day sanda mate kaŋ ya-cine da bora na sambu hala bora ga furo ga sambu ga samba. Da bora furo nangu ya-cine da bora ga hin ga sambu ga samba. Inshallah day bora mana furo bora si hin ga sambu ga samba. To, inshallah da ni ba ni ma kodo dake bora lamba, bora bumbo lamba boŋ ya-cine sanda mate kaŋ ni go ga di, ni lamba boŋ kar. Da ni maayo boŋ kar, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni go ga candi ka ni ga anda ya-cine. Manti WhatsApp wane wo ra no boro ga du a. Inshallah day GB WhatsApp wala binde aro WhatsApp, inshallah day ni ga hin ga du a wo-ne ma me ra, inshallah day sanda mate kaŋ ni go ga di WhatsApp wane wo. Day binde ay ma furo ay wane lamba do ya-cine sanda mate kaŋ ni go ga di wo. Maayo boŋ kar. Inshallah day da ni maayo boŋ kar wo cine, da ni ga candi kaŋ ganda ganda ni ga di nango manti i na hayo wo daŋ ni se. Ni ga di ngey ne a sanda mate kaŋ a go ya-cine. Inshallah day da ni guna nango ni ga di hayo kaŋ go no kaŋ i mana feeri nango, inshallah day. Nango din ni guna. Ni ga di nango i daŋ security. Inshallah day sanda da ni ga sambu beene nango hayo kaŋ i mana feeri wo, ngey boro hinka wo do. Ni ga di nango i daŋ security. Inshallah day da ni na kar ya-cine ni ga di nango i daŋ se fingerprint, PIN, pattern, inshallah day. Sanda mate kaŋ nango da ni ga ba fingerprint no ni ga daŋ ni kambayzo wana, da ni kambayzo daŋ a ga fatta. Inshallah day nango mo koddo yaŋ no ni ga daŋ, lambayze yaŋ no ni ga sambu ga daŋ. Nga nda lambayze daŋ ngey no ga fatta. Wo nango mo sanda schéma alhaali, schéma, danga day iri ma ne day schéma. Danga schéma no ni ga hin ga ka da, danga mate kaŋ iri go ga ci araŋ se. To day ni ma sambu sintina, inshallah day ni ga di nango i ne ma iri kamba daŋ, da ni na kamba daŋ ya-cine, ni ga di kaŋ i ga ne ma hantum. Inshallah day ni ga di nango i hantum, ni ga di kaŋ ganda ga i daŋ on. Inshallah day da iri fatta ya-cine sanda mate kaŋ iri ma fatta ga furo a ra. To, inshallah day da ni lamba ceeci ya-cine ni ma furo lamba ra. A ga ne ni se kala day ma code daŋ. Inshallah day ni ga di kaŋ da iri ka furo WhatsApp ra za sintina bumbo i ga ne ni se kala day daŋ code. Wo-din banda lamba da ni bumbo a ga ne ni ma code kaŋ kala day da ni ka nga no ni furo a ra. Inshallah sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo. Inshallah day lambayzey no ni ga ba mo, ni ga hin ga barmay ga sambu lambayzey sanda mate kaŋ ay ga ci araŋ se da. Ni ga di nango i na hantum wo, ni ga di nango lambayzey neeya, lambayze marje kaŋ ni ga ba ni ma sambu. Sanda mate kaŋ misali ma sambu ya-cine. Inshallah day ni ma hantum, hantum kaŋ ni ga ba, hantum kaŋ ni ga bay kaŋ ni si dinya, inshallah day sanda mate kaŋ ya-cine. Inshallah day da ni hantumo daŋ, ni ga sambu, inshallah day nango mo ni ga di nango schéma wana ne, nga wo da ni ma sambu kaŋ ni ga ba ya-cine sanda mate kaŋ misali ni ga di. Day ma cancel misali daŋ. To, inshallah day nango no ka to video izo, da ni ma video izo kaanu, ni ma si dinya, ni ma kar guna video ganda ga nango kaŋ hantum abonné din, ni ma kar se, ni ma zinji haro sambu se. Wo-din no ga naŋ waati kulu kaŋ iri na video izo te day kaŋ YouTube borey ga kande araŋ se kaŋ manti ni ma ni lokaci. Inshallah day hunkuna no ga ti ni kaayaŋ sintina iri wane YouTube channel wane wo ra. Da ni gay mo iri wane YouTube channel ra ni go ga iri gana kaŋ ni mana abonné iri se, ni ma abonné iri se, wo-din no ga ni no gaabi kaŋ ni ma du video izo boobo. Araŋ ma si dinya araŋ ma daŋ iri se like da araŋ ma video izo kaanu, wo-din no ga ni no gaabi kaŋ ni ma du video izo taji yaŋ kande araŋ se. Wo-din no ga iri video izo mo no gaabi kaŋ ga naŋ a ma du ga to boro boobo do. To, nango no iri ga ne araŋ se, assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Kala day da iri na care kubay iri wane video izo taji fo do.